Куҫ хӑрать те алӑ тӑвать. Етӗрне районӗнчи Хучаш ялӗнче пурӑнакансем акӑ ҫак каларӑша шута илнӗ те пӗр шикленмесӗрех клуба юсама пуҫланӑ. Пуҫарӑва культура министерстви те ырланӑ, укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑ. Чӑваш халӑхӗ хӑнана мӗн ӗлӗкренех тарават кӗтсе илнӗ, кӗрекене лартмасӑр яман. Етӗрне районӗнчи Хучаш ялӗнче пурӑнакансем те пире савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура кӗтсе илчӗҫ. Латус халӑх ансамблӗ юрри-ташшипе пурне те илӗртме пултарать. Вӗсем республика тулашӗнчи тата ытти хулари мероприятисене час-часах тухса ҫӳреҫҫӗ. Чӗвӗл-чӗвӗл саслӑ пикесене халӑх итлет, кӑмӑллать. Ҫак пултаруллӑ коллектив 1997 ҫулта йӗркеленнӗ. Ялти культура ҫурчӗ хӑрушла юхӑнса кайнӑран коллектива аталанма пӗр услови те пулман. Ҫӗнетмелли клубсен шутне кӗртсе модернизаци теҫҫӗ ҫав программа пирӗн культура министерствин питӗ лайӑх программа. Ялти клубсене кӑть хальхи шая хӑпартма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавсен шутне кӗнӗ майӑн эпир кӑҫалхи ҫул хамӑр вӑйпа спонсорсем пулӑшнипе район администраци вырӑнти ял тӑрӑх пулӑшнипе юсав ӗҫӗсене туса ирттертӗмӗр. Культура министерстви вара пире 400 пине яхӑн ҫӗнӗ йышши оборудовани пачӗ. Культура ҫуртне тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн унӑн сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑннӑ. Кунта ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ, артистсен ҫи-пуҫне те ҫӗнетме май тупнӑ. Культура вӑл юрӑ-ташӑ ҫеҫ мар, культура вӑл хамӑр алӑпа тытса тунӑ ӗҫ теҫҫӗ Хучаш ялӗнче пурӑнакансем. Ялти культура ҫуртне юсаса ҫӗнетес ӗҫре ялта пурӑнакансем сахал мар тар тӑкнӑ, ватти-вӗтти таранах хутшӑннӑ ҫак пуҫаруллӑ ӗҫе. Акӑ 80 ҫулти Екатерина Ильина паян та культура ҫуртне утать. Чун туртнипех мана килӗшет халӑхпа хутшӑнас килет. Кунта ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ, артистсен ҫи-пуҫне те ҫӗнетме май тупнӑ. Культура вӑл юрӑ тунӑ ӗҫ теҫҫӗ. Хучаш вӑл хамӑр алӑпа тытса ялӗнче пурӑнакансем. Ялти культура ҫуртне юсаса ҫӗнетес ӗҫре ялта пурӑннӑ ватти-вӗтти таранах хутшӑннӑ ҫак пуҫаруллӑ ӗҫе. Акӑ 80 ҫулти паян та культура ҫуртне утать. Чун туртнипех мана килӗшет. Екатерина Ильина кунта ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ, артистсен ҫи-пуҫне те ҫӗнетме май тупнӑ. Культура вӑл юрӑ тунӑ ӗҫ теҫҫӗ. Хучаш вӑл хамӑр алӑпа тытса ялӗнче пурӑнакансем. Ялти культура ҫуртне юсаса ҫӗнетес ӗҫре ялта пурӑннӑ ватти-вӗтти таранах хутшӑннӑ ҫак пуҫаруллӑ ӗҫе. Акӑ 80 ҫулти паян та культура ҫуртне утать. Чун туртнипех мана килӗшет. Халӑхпа хутшӑнас килет. Екатерина Ильина вырнаҫтарнӑ, артистсен ҫи-пуҫне те ҫӗнетме май тупнӑ. Культура вӑл юрӑ. Кунта ҫӗнӗ йышши оборудовани тунӑ ӗҫ теҫҫӗ. Хучаш вӑл хамӑр алӑпа тытса ялӗнче пурӑнакансем. Ялти культура ҫуртне юсаса опытлӑ вӗреннӗ специалистсем ӗҫлеҫҫӗ ялта пулсассӑн та. Ҫавӑнпа та ҫамрӑкӗсем вӗсем пирӗн алӑранах ҫитӗнеҫҫӗ. Мӗн ачаран ҫакӑнта килеҫҫӗ те, мӗн ҫитӗнсе тухса авланиччен, енчен те авланса качча кайиччен, енчен те ялтах юлсан кунтах ӗнтӗ тата хуларан килсен те ҫакӑнтах ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Вӗсем ҫак килте ӳснӗ ача-пӑча, ҫак килте ӳснӗ халӑх. Кӑҫал культура ҫулӗ пулнӑ май Етӗрнесем хӑйсен пултарулӑхне тата ҫӳллӗрех шая ҫӗклесшӗн. Ҫамрӑк ӑрӑва чӑваш юрри-ташшине вӗрентесси вӗсемшӗн халӗ пӗрремӗш вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.